Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunkan kamu konot karang karo khir kaga jeng rasul yang warung fakin karang as. Sunkan kane gila katen kaki bin murabtun ona jopati kubaru lora. Jaman ki iman ka di yuna lumuk musahel jaman uk kardi fed de nyuman kuma kung yiri mek na makin kacin kama gil kir kaga tang kung igan kawa yusim bunya na bane kung kaga alu bakit kung keng ka jang ngi karang. Dar kiyon ngom tan jamane hinne ki man ten kam moyi ni tam ni do alu bakki tin ten gado mi tin ki kan kan di kiten jwa kam jamane so manga ngin gi ka ta karne diga na ko ngi ket ngi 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 jamane ki assemble national na banga kharang na yidi diga na banga na ta jamane ki harsu manan ko musin ngi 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 tam do tin do ta tam pille ki ngona banga kada na ikata sagal le ndono jamane ki kan kan ngi don ki ki be koyi بسم الله اخبار فنون وبان خدان جامانه كي مانكا جن محمد الشيخ القزواني ونبان خدان دارو كوما دو جاماني مانكو خاكو غي خارمني كوما كي نكو كوما سايل جامانو كو كارغي فدي نكو كوما يي مانكو يي ميكي تا ميرين كاتين كما كوما كيني جيل كي خاتان كو كوما يي غان قوا سفر لنغا كو كوما نامي فامو جيل كي خاتان كو كوما بانا كو خدان كوما يي غان قوي سيمبون كيني ميكو ني جون كو ميغيل كي خاتان كو كوما سايل جامانو كو كارغي دينغران ني نكو فانتين كما كوما يي غان قوا نافا كي بي سيغنيت كوما خاتان كو كوما alho ba ki funche nga ku nga kane khatan den da gajang en karanga yoke no ngo ku nga kata di mu banganin gel ke khatan ko ku nga anani ku nga sahel jamanu ku ku nga anani ko fedde ke manke nga ku nga yi manke ay manke ke be gaye sa sa ku ngoro hakati ku nga idgan kan no ki kata banganin nanti yu no lu mo ku nga ka me famu ngel ke tan ko ku nga haklu ke be ma ru kran ko ke be ma ku nga ka wa takandin me nga ni jonko igel ke ku nga jamanu ke kunga jaman ku sukuf mo tunga kunga lo ba ke kunga ga sigra ke bi kunga gel ke bi khaga tan ko kata bangan dini nanti sael jaman ku kar ko kuf mo tunga kunga sorbe bi alho ba ke funje ga sikki kunga ni ni kuf mo tunga mi ga tan ma wudu no sikki hada mer me ken ni kunga nan ka yisem bun ken mi gel ke tan ko alho ba ke funje ga kunga gan ka ba ga jangan ma ko ke bi gel ke tan ko kunga ni ni kuf mo tunga kunga e gan ka wa yonki sa en khairin ki tan ma ko ke bi jamane ki manke ona bana khara ngari fra khundu khare ber ku ngagel ki atan ko ku ngakure ki be ga sikki gel ki atan katum ku ben gi ma ku ngagatan ko ku ngalo bakki funche nga jange kara nga ku ngara khalsu monan ku mo ko golli khada nga ku ngagatan na jamane ki sararu mu khada nga ku ngan ka sigra ki be ber ku ngalo bakki gajange kara nga e ki no ko jamane ki manke nga ku ona bana khara nga gel ki be khatan ko ku ngako fi lu su ku ngan ka wa kure ki ku ngan ka wi ifra khun ku nga yo ku bit dangin to ku ngaru ko e aru kure ki fra ko gel ki be atan ko ku kur fra ki be gni ku ngir golli ki be ber ku ngari golne khalsu monan mo kebe ku nga ken no nga ku ngina kati jike kitte njok ku golle ki kama ku nga dogel ki tan ku kure ku mba ki bi khagar no ku nga gel ki tan alo ba ki funche kati ngi ma ku nga gadang ngi kadanga ku nga ana ni khanda ko ku fili be nyek ngi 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 bito tam do karwo ku ngina khima ndu de bari gel ki tan ku nga i ga gol ki te ke be ni katar ben jamana ki saro mu ndanga gel ki tan yonkin sa ga kitande dangi ga dingra ke bi ku kata bangandi na tinar ku nga khubaru njunju ku nga gel ki tan ku nga kuro nga kawa kite ni gel ki tan ku nga jamana ki sarare men su danga golle ki karang yona da kadanga jamane ki ku ngono bana khadanga kin sa kha golle khadanga ku ngana ni ku ngaji manke kebe sik gel ketan santé publique khadanga ku ngagen wul zahaf wona bana khadanga digan kan no ko ngel ketan ko ku nga alho ba ke funche nga ku nga ga sigra kebe jamane ki no ko nga dar ku nga ki no ko dar waqt lel nga ko yor ku barle ko ku ben bana ku nga soro tam ku nga yeli kitten joga kama gel jamane ki ko fmante no ko nga ku nga gel ketan ko nga jar ki en ko fmante no ko jamane ki nyen ko fmante kama akken wul zahaf wona bana khadanga digan kan no ko nga kata bangandi nanti ger 6 secondes ndo bari qantan ngatanga na yonki sa soro kama igata na kuma tanke be ado soro sikki kha kuma bana kranga jamane ki kofmante no ngana ni ger khirndu kita ku ngir ketan ko jamane ki numero vert nga yokken no kuma bana kranga ger ketan ko man ku su kofmante ku jamane ki nyinye kofmante kam ma ku nga daru arba nga kuma ona bangan kharo wer khiman ku ben kita ku ngalo ba ki funche en karang ku jamane ki nyinye kofmante su kam ma ku ngel ke bi khagata no ku yimu tam ku kefe ku nga fokasu ku ben ginima inya kemero tan na katelo serbanu ku nga watte ki roy sasana ka jamane ki ado sasana ka ku nga agar surben berga ku nga ken no nga ku nga yumu tumi ku so das nen kata watte ki gadanga na ku ben ku ngido watte ki ga finne siki yu tangana ma keme ado tanji ki ro serbané ananyu ku nga soro na ka ku nga ku nga katanya na fatan
ya kien wulu zahafu no ban karan conference de presse xano ko ngako ngai gade ben hakat su ko ngaga tan ko ngaga jamane ki ga sigra ke be ko ngalo bakki funti en ka karanga yo ar diga me bangan ko ngel ke tan ko ngaga jamane ke sorma ndar me ka sigel su yonken sa ka kara ko ngaga kata karinte ko ngel ke be ka tan ko ko kata bangan dini ngel ke be ka tan ko ko ngaga jamane ki ga sigra ke be ko ngalo bakki funti en kari kata bangan nat hakat dang to ko diga mu wurna ga tan ko ko ngana soro ko ngai do watte ki funti en ga sigu ko ngana ananyu ko ngi geri ro quarantaine ngako ngeli ikani nyano ko ken ngolle ko ngana jamane sorma ndar en kata kar ti diga meke gel kebe khatan ko kuma e ga dingra kebe kuma kata banga nan soro me be kitu mo ko ni suni ma ko gel jamana ke no nga jare kane khako biti dangin to kuma gel ketan ko kuma anani ko tan kiti ma ko kuma gel jamana ke jare kane no nga ko khama gan tan ko ni dingra kita ko ni gan ka wa soro be ko ni do alo ba ke funje nga sik ko gan ni gan ni kitte jogi kam ma ko e gan ka wi kitte e gan ka wi ikinya na kun dingra no kuma ga to ko fanka ke crossing de ngoro ko do ko kuma gel ketan ko alo ba ke funje nga kuma sank mo ko a gan ka wa nakasi ni jamana ke no nga mo ko kebe t'as mélangé encore, tu me donnes l'Assemblée nationale, on continue. Jamane ki Assemblée nationale no banga xara nga taxe xaku ngi gër debri gël kebi xaga tan ko nga arba daru arba nga ko nga jamane ki todde nga nakshut ken ni gël ke tan ko jamane ki nga ko fumante jamane ki fanka nga igeri projet de loi kebi sigin ko nga gatan ko nga jamane ki xal sim manan ko mu be gatan sine be gën wujun filli ado tam pilli ko nga yo ken no nga jamane ki fanka ngir me fam golle kebi kam ko nga ida jom ko jamane ki parlement ko nga ko ngi taxe no ko kata hakle frak na kam yo ken no nga ko gël ke tan ko golle ki ko nga an ko gem du ngeti gër sagal le xara kam gël kebi xatan jamane ki khars manan ko mo yigi sini ngako kata bangande nanti akata rokno ko ngal kebe khatan ko ko tanker milliard me hakke ko yo ken ngako ko kata bangan nanti ga dingra kebe ko imdu ngat golle ke ko kaaten ko ko an ko ni yidan kata jamane ke fanka ngako nga ma hakkat kebe ko inda kata rapport ko mbok tan golle ke kam ko ni nar hakle fraka kam ko ro ketir ga me golle kebe sikin ko ma inda kata ana fanka tan ga tan jamane khars manan ko munkara aga tan sini kebe gen wujuna fil tampili jamane ke sorma ndana be ga sikki gel ketan gunu ga danga da dinde kana gen ministre du développement rural lo ba nga xara nga xand campagne de beri jamane ke no nga gel dingra marake be gen ko brak na ko nga yo ken ni gel ketan ko ngi gan xawa soro xadima na ko nga ni ñeera soxe xa karang ko ngi gan xana fa ke be ketan bakki gel ke be xaka tan ko nga wuju ni filler ko mo ñeeru ko nga hectare xa ko nga gel brak na maranga ko nga gel ke be xaka tan ko nga ken wulu zeena de gan kanu nga mo takki nga kata bangani nanti tafana ko nga fanka ke taare do sasana nga ko nga katan ko ngi gan xawa ki ga igere campagne de ber ko nga katan na soxa no nga ko mo na fakara ngi gan ka wana fak tan gel tan so ngi karanga jamana ke nyinyen su ko fmanto no akata bangana ti migir golu do migir jokku do golle ko ngel jamana ke no ko dingran ko ben ko nga ana ni ga soxene ko nga aga ngi ga soxono ko ngi gan ka wi de mana gel kebe khatan ko nga forage ngi kadanga ko nga ana ni soxano ngi ko gan ka mo munne fene gel kebe khatan ko nga ma fo nga kitan den kara ki ngen ko legim yo ken no ko no ban karanga ni biti dangin to ko ngar khantan do de bergel kebe ko nga traza maranga dur de ko nga gen roso gel kebe khatan ko nga golu ko rak ngi tenga ko nga aga tan ko nga saxano ko ko ngi gan kawal legi min kinyana no ngam ko kebe gel ketan ko brak na ko nga ado traza te i tour de ko nanda ga wara ma jamane ke tour de be nga gel ketan ko nga legi mo ko gan kawa kinyana no ngam ko kebe yo i geri kitte njogu legi mi kebe kam ko gan kawa sank ni dungran ko sikki ko nga sakane kam ko nga kinyen ko nga gatan ma ko tansege nanda ga wara ma ke me ton ko ko nga legi mi gan kawa awala ko nga sakane ko ko do jamane sarun mo gan kawa nefen gel ketan ko nga jamane ke me sokofo nkaran jamane ke torde be nga nakcho tona da xara nga gel kunda ke be gni liksar ona ba nga xara nga liksar kunda nga ko dar ko nga gel ketana banani xa ko nga bakano nga ko kat trandinde xade be no bureau ka karango ko nga ke ni gel ke be xatono ko nga na li jamane ke saroro mo nga ko nga taxano ko be nga liksar ko yigan qabi fa bana gel ketana ga qota ke be no ko Allah ke be no agni alo ba ke funce nga agri qota ke be rebe ko nga anani ko nga liksar ko nga taxano ko be nga no ko nga ko be ngen ko nga miskine tampinto ko nga yigan qabi fa man yigan qabi fa bana yigan tampi ke no ngel ke gatan ko kum brado khakara nga yo kenno ikata banganen gel kebe khagatan ko kuma aga tangana kagumo kubenu kuma igatan ma wujun na gat kagume khakuma igan khawa brado khatagandi ni ina nga kuma kudo igan khawa ne fini ga dingra kebe ko ga kota kebe no ina kata bakke kuma kenno ko kuma ikata banganen nanti mur jamane ke fanka ma ko gan khawi kiten kapi ma gel ketan ko jamane ke miskin tampin to nga kuma igan khawi ifa bani ga dingra kebe brado karanga warno fo dopun ko ngari bangana karanga onay lelo karanga khubar lo rak jamane ke yimen kadu yugna lumo ko sal jamane ko kargi fe de xade ni mikti meren katin kam magel ke xatam ko ngi gan xaba hakle frak ni kitin kin maga tan alo ba ke funte en kara nga gadan en kara nga ni no ko man to en kam
darke murtan jamana ki ni ko fanten kam yu mu tamul ko kuma jamana ki fanka dun ko be gas gelu yonta sakali ki ton jogi kam ko ngalo bakki sun cingiya jamana ki solmo dana ko akata kar diga mi ka gelke tan ko ni ga soro ha walli kan ko mana ni do ala bakki cinga do mi jamana ki assemblée nationale no bangna kadanga yiri ton yoro jamana ki geri kan ko bin jara tan ko kuma jamana ki khasmo nan ko mu danga tan sinabi ko dun kulli tam pinde gel ki ka tan ko ni ka tabangani nan diri sinna ko ma khasmo nan ko ko morom sonko son kan xam ko ko barum fa duppun ko ngiri ba ngan xara nga son kan kan ne la xatir nga ke be morom tu non xara nga ko mel inshallah waqt banike wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.